Payment po. Bigay mo yung bag. Yung bag pa rin. Asot pa. Asot mo na. Loyalty card kayo. Ano? Please. Miss yung ganito. Wow. Pinglet si ate. Bida-bida ka girl ah. Go na. Halika na dito. Ibunsa mo na, be. Ibunsa mo na. Dali yung bilang ulam. Bilang ulam mamaya.